Sa Lunes, balik eskwela ng kadaklan na estudyante sa kolehiyo. Kaya ang mga estudyanteng inikan Bicol University na makalnakan sa indang gamit sa pagklase. Huli sa may pagkamahal ang ibang school supplies, ang pinakaimportante munan sa indang binakal. Arog kan yellow pad, binder, ballpen, asin sticky notes. Medyo ano po kasi madami nang namimili din. Medyo tumaas po yung price, then pansin ko po yung sa mga binder po. Dati po baka kapal siya, ngayon po mga maninipis na. So halatang halata po talaga yung inflation, ganun po. Ang pamilya Gallardo naman kan syudad ni Legazpi na makalnaman ng school supplies kasubagong aga. Dawa sa Agosto 29 pa ang karalasihan sa elementarya as in kindergarten, pinili na nindang mamakal ngunyan kaysa makisabayan da sa ruso kan para bakal. Patungkol sa presyo, day mandanin dagayong mate ang pagmahal urog pang bako pa mandaadakol ang gamit pang eskwela kan sa indang tulong aki. Di yasil na sa pag-solve kaya ma-diretso naman malakaw-lakaw yun. Sigun sa sales supervisor kan sa rungmol na inisurdad ni Legazpi, kumpara kan pandemya, mas triple ang bilang kan para bakal nindang unyan, na piglalaoman pa nindang maglobo habang paparanian ireskwelahan. Maaga dapat pumunta rito kasi ang peak hours namin is mga hapon talaga. Start 1 hanggang 5 p.m. po. Mahirapan niya. Dapat umaga pa lang nandito na po kayo. May diit mandang ipiglangkaw sa presyo kan sa indang school supplies arog kan papel asin iba pa. Alagad sigun kay Ariola, inyan ipigbasi maninda sa pigpaluwas sa suggested retail price o SRP kan DTI. Okay naman sa presyo, konti lang tumaas po. Ang bale last year, yan 21, ngayon 22 pesos. Sa bagong SRP na ipigpaluwas kan DTI, piso sundo 11 pesos na ipig-umento ka nagkaperang school supply. Sigun kay Ruben Sumbon, tagapagtaram kan DTI Bicol, nag-umento ang presyo kan nagkaperang school supply, hulit na nag-umento man ang presyo kan raw materials na pigagamit sa paggibo kan mga kagamitan sa pag-eskwela. Key-guide or key itong mga consumers na lalong-lalo na paabot naman niya ng prokasan at klase regarding sa presyo ng mga school supplies. Dugang pa niya, obheto kan SRP na tawan giyan mga parabakal sa presyo kan school supply. Ang sisay man na day magsunod digdi, posibleng mahampang man sa penalidad o pagmumulta kunin day mababa sa 5,000 pesos. Pakot bisinda through letter inquiry. So kay Kwanda mag-explain sa muya kung nata alam ka ang presyo nila, hindi sa suggest na hindi price. If ma-justify nila, so reason nila, kung nata kasanagaw sa nito man, okay lang po yun. Pero pag they na-justify po si DTI regarding sa explanation nila, regarding sa paglangkaw ng presyo nila, that's the time na magkakigo po sila, ma-issue po kami kinauti sa violation of course. Sa ngunyan, padagos man girare ang ginigibong pagbabantay kan DTI sa mga establishmento de negosyo, nga ni masyerto na nasusunod nin tama ang saydang pigpautob na SRP kan mga gamit sa pag-eskwela. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balia.